So. A mofa fu mi, ma a taki a na fu mi. A taki a gi den lanti di de a kondee ya. Bigi bravo. Na tapu freida 24 januari san ben psa, dan wan ABOP delegatie ben hari go na West Suriname. A bedoeling fu a go disi ben de fu go èn installeri den kerninstallatie na tapu wantu dorpu soleki Apura, Washabo, Sandbank nanga Witagron. A ontvang ben bigi èn den sma ben breiti. Uiteindelijk den sma ben kan miti nanga a bigi leider disi, Masra Ronnie Brunswijk. Èn den ben ferteri a bigi leider disi den problema san den abi drape na tapu den dorpu na ini West Suriname. Lobi yu. Masra, wi kon op tegen ala den doro makti, ala den strijd, ala den hinder san wani kon, wi lobi Papa. Masra Gado, wi yere den kpopo ini a nen fu Koning Yesus. Den gudu fu a kondre, den na binnenland. Èn wi e libi ini a binnenland. Ma dan nomo te yu abi wi fanowdu, dan wi si yu baka 5 yari. Ma mi mag taki disi, dati leki a ingi folku, a ten na psa. A ten psa pe sma e kon kisi unu dyaso nanga spiegeltjes en kraaltjes. A ten na kon de moro. Èn a basi de dyaso, a aksi mi, mi kan taki gi namens den sma fu Santlanti. Èn den sma taki den de teleurgesteld. Èn a fasi fa a behandeling go yari in yari uit, den no de tevreden nanga a sani dati. Dus mi e taki namens a basi fu Santlanti, taki a wani si verandering, den o join ABOP. Furu sma e taki West Suriname na wan gudu kondre. Dat is waar. West Suriname na wan gudu kondre, maar den sma e tapu wi ai, meki un luku na ondro. Ma dati mus stop vanaf tide. A mus stop. Wan bigiman fu presi. Brada, den sani disi na hati hati sani san e psa nanga unu ini a West Suriname dyaso. Èn den sani disi un mus kon stop. Èn te yu e feti den feti disi, brada nanga sisa, mi mus taigi yu, yu mus abi wan bun backup. Efu yu no abi wan bun backup, un de ini problem. A ten doro now, kon denki gi wi pikin. Kon denki gi a toekomst. Ma fu taigi unu eerlijk, brada, mi no ben wani bumui den sani disi moro, mi no ben wani bumui. Ma a mi pikin, èn unu pikin, èn wi pikin, daarom mi e bumui. Mi e bigi grantangi ook tu na a organisatie, sma di teki a initiatief. Taki yere, den wani meki ABOP kon ook tu na Apura, meki ABOP kon na West Suriname, fu kon ook tu kon taki nanga den famiri dyaso. Wi e gi un grantangi fu a ontvang. Mi kon taki ya, mi kon na Apura, Mi go na Wasiabo, mi go na Section, èn te mi ben tnapu dyaso, dan yu e si taki sma no ontvang yu. Ma san mi e si dyaso tide, mi e firi bun, mi kan taigi taki mi e firi bun leki wan buskondre boi, dan mi kon owktu te ini a binnenland, èn mi kisi a ontvang disi, mi e firi bun. Mi e gi un grantangi, den sma dyaso. Grantangi fu, grantangi. Mi e firi bun. Dan mi yere fa a yongu boi taki, mi yere meneer Yon srefi taki, mi yere den umasma srefi san den tyari kon na fesi. Brada, sisa, mi wani taki wantu sani nanga unu. Mi wani taigi unu taki ontwikkeling fu wan gebied no e kmoto altijd fu a gebied srefi. Ma wan ontwikkeling fu Sranan, a ontwikkeling fu Apura en omgeving mus kmoto fu granlanti. Ontwikkeling e kmoto fu regering kon miti a volk. Brada, sisa, suma na regering? Regering, yu no e go ini regering omdat yu na wan kapten. Yu no e go ini regering omdat yu abi moni. Yu no e go ini regering dati yu na wan skoroman, yu tron professor na skoro, dan yu e go ini regering. Nee. A sani regel so taki efu yu wani go ini regering, yu mus go via wan politieke partij. Èn te a politieke partij dati go a stem èn a wini, dan yu e kisi a makti fu bestuur a kondre disi. Dati na Sranan. Ma brada, sisa, te yu kisi a makti fu regeer èn fu gi leiding na a kondre, dan efu yu na wan libisma san taki yere, den sma sribi kon nanga mi, dan yu e verspreid a ontwikkeling na a heri Sranan. Ma san wi e si tide na dei, a ontwikkeling no e prati na a heri Sranan. A ontwikkeling e prati na wan dei fu Sranan nomo. A ontwikkeling fu Sranan, of a bun fu Sranan, wan aantal man nomo e geniet fu a kondre disi. Èn dati a no a bedoeling. A bedoeling fu a regering na dati, efu yu e tan na binnenland, regering mus tyari a ontwikkeling kon miti yu dape. Efu yu e tan na foto, a ontwikkeling mus miti yu na foto. Winsi pe yu e tan, a regering mus sorgu taki a ontwikkeling e kon miti yu. We brada, sisa, un sabi taki a histori ben sori taki yu ben abi NPS. NPS ben e regeer ini Sranan. NPS ben abi regeermacht jaren. Later a tron Nieuw Front miti nanga VHP. Un denki den jaren 50, jaren 60, jaren 70. Dan un ben si taki regering ben teki kba owktu. Ma efu un luku den jaren 90, te yu psa 80, dan yu ben abi a revolutieperiode. Masra Bouta ben de na bewind na a periode dati. Baka Binnenlandse Oorlog, 2010, 2015, kon miti now, Masra Bouterse kisi a regeermacht baka. Ma brada, sisa, mi wani taigi un wan sani, dati den sani san un ben prakseri, un ben o feni wan, mi srefi ben yepi, mi ben taigi un wan histori sani taki meneer Brunswijk ben feti tegen Bouterse. Èn baka di vrede kon, 2010, mi taki nee, un no e hori unsrefi na ati, un na Srananman. Èn a man taigi mi taki meneer Brunswijk, mi na buskondreman, mi wani meki yu, mi nanga yu tyari ontwikkeling go na binnenland. Mi taki mi no e bribi yu. A taki yu kan bribi mi, meneer Brunswijk. Efu mi nanga yu wroko, wi o tyari a ontwikkeling go na binnenland. Yu na buskondre pikin, èn mi na wan ingi buskondreman owktu. Yu wan sani hati mi ede, mi taki mi Gado. Want te mi yere buskondre o kisi ontwikkeling, dan yu e feni mi direct drape. Mi taki yo, ma a man si mi, a man si mi e feti, mi e feti, mi bribi a man si, ma a man taki a o tyari a ontwikkeling samen nanga mi go ini binnenland. Mi taki mi e fergiti ala sani. Om a ontwikkeling san mus kon ini a binnenland, mi e go wroko nanga meneer Bouterse. Nanga drie zetel. Un yepi a bigiman sribi katron president. Nanga den drie zetel dati meki a abi a power te nanga nownow dyaso de, di Masra Brunswijk ondersteun NDP fu meki meneer Bouterse leki wan, wan taki a ingi boi mus tron president. Want mi wani taki, efu wan di wan tron president, dan wan ingi mus tron president fu a kondre disi ya. Èn ondersteun en. Ma kan waka ret, dan mi e si taki a ontwikkeling no e doro fu skondre. Mi taki ma president mus taki over ontwikkeling fu skondre. San e psa nanga Apura? San e psa nanga Drietabbetje? San e psa nanga Langatabetje? San e psa nanga Bofo Suriname? Un no e si a ontwikkeling. Ya, un o bow someni oso èn un o bow ook na binnenland. Un bow heri Paramaribo, un no bow binnenland. Ma dati na wan pisi tori mi wani gi unu. Mi no wani go lever kritiek tapu meneer Bouterse nanga en partij, ma mi e gi unu san ede meki mi ben wani go wroko nanga NDP. Ma brada sisa, 2015 doro, NDP gro go na loktu. Èn di NDP gro, a taki en wan e wroko. Pe un e denki taki a ontwikkeling o kon miti unu, nownow mi e si moro achteruitgang. Èn mi e taki achteruitgang gi Sranan wan, want efu yu luku omeni lening den teki tapu a kondre disi, dan den lening furu. Ma mi e luku taki a ontwikkeling san den beloof binnenland, neks mi no si ete. Mi no sabi fa den dyaso, ma te yu go na Drietabbetje, mi o gi yu wan tori san e psa. Dan heri Drietabbetje den man gi ini concessie. Heri Leliegebergte kon miti Mama Ndyuka, den gi Yokohama, mi e kari nen dya. Heri gebied, na ala dorpu ini sei. Den man poti bord na bord, verboden toegang voor onbevoegden. A taki ma dya na un principe, un bigisma ben de, un no man go oti moro. Te yu wani psa a post, den man go ini sei, miti bigi surdati, den man bigi gon. Surdati di mus verdedig a kondre disi, e verdedig concessie gi bepaalde sma. Efu yu luku Langatabetje, bigi bord de owktu, den sma fu a gebied no man go onti. Den no man go wroko owktu fu den man brede. Ma na busikondre de. Efu yu luku 106, Nieuw Koffiekamp, den teki en te, den man wroko, multinational wroko lontu a heri dorp. Wan pikin pisi nomo libi pe a dorpu wan de. Lasi wantu man fu Koffiekamp kon fu go taki den man wani go buka, go wroko pikinso gowtu, skowtu sutu wan fu den man kiri. Neks moro un no yere san psa. Ma na den sma eigi presi. Ma mi no sabi fa den ya owktu dati wan poti bord ya. Ma efu yu go na binnenland na unu dape, dan yu e si omeni bord man poti. Te na ini den dorpu srefi yu no man go, kande 1 kilometer yu no man go onti moro. Mi no sabi fa den poti bord ya kba. Kande dati kan yu doro ya owktu. Bord ya tu. Dan yu e si taki, san mi kon taki now, mi wani meki buskondreman. Want mi sabi taki den o taki, ai, a Dyuka, a Dyuka kon na puru disi anga dati, mi no abi trobi. Omdat di den sma fu mi ben lowe komoto na Paramaribo na slaaf, na den ingi brada ben fang den op. Efu yu luku go doro, pe mi, den bigi sma fu mi de, na yu luku pe den man de na Apetina. Dan kapten Faisi ben meki, den sma fu ben meki mati na den ingi brada dape. Den ben e libi sama. Den ingi brada ontvang den dape. Dan dati yu abi owktu dati yere, yu abi wan sma den kari den ingi bere. Wan, a opa fu mi gi wan umapikin na ingi, èn a ingi ben gi wan umapikin na a trawan. Wan doro wan bun wan ingi bere ini a lo dati taki den sma dati e saki den dogla, èn den gersi ingi pikinso e saki den man si na wan tra kleur dati. So fara den tu stam dati ben wroko nanga densrefi fu kan fertrow yu, a gi a pikin, èn fu kan fertrow en, a trawan gi a tra pikin baka. San mi wani taki, san mi kon dya tide, mi kon aksi den buskondre brada fu mi, wan unu buskondre sma owktu. tak' a yari 2020 disi, meki un hori wan eenheid. Efu un wani ontwikkeling ini a binnenland fu unu, dan buskondre sma, wi taki den inheemse, nanga den Marron, un mus meki wan kofu. Efu un no meki a kofu dati, den man o prati un altijd, èn noiti a ontwikkeling fu un no o kon tot stand. Efu un no meki wan kofu, un no bundel kon na wan 2020 disi a stem disi, dan un o si taki dei fu dei moro bortoko. Dei fu dei wi o kon kisi a moro onderdrukking ini pe yu e tan. Dati kapten no abi zeggenschap moro. Mi e aksi wan sani. Wi e bribi taki efu ABOP kon na makti, mi e bribi en. Dan mi de zeker taki a no e de a belofte di wan tra brada e du taki mi na buskondre sma. Mi wani si taki ABOP de na makti èn a no e yepi binnenland. A sani dati noiti no man psa. Brada, sisa, mi go taki na unu fu drai a unu para boto. Mi no e verplicht no wan sma. Ma efu yu e overtuigd dati yu wani ontwikkeling, èn dati yu no wani no wan bord moro dyaso, dan you have to bring a change. Wi abi fu tyari wan kenki kon. Èn a kenki dati, dati wan tra regering mus kon ini a kondre dyaso, pe buskondre sma abi ook zeggenschap ini a regering dati. Efu yu wani dati, yu e go onti frei baka, yu mus tyari wan verandering kon ya. Meki un teki wan kans ini a 2020 disi, èn dan un stem wan leisi, dan un stem wan leisi gi buskondre, meki un luku. Meki buskondre bundel. Efu yu luku omeni ingi brada de, na omeni Marron brada de, dan efu un bundel kon na wan, 10 zetel de ini a binnenland. Tra sma no abi wini den. Meki un wini den 10 zetel ini a binnenland. San a poti unu, meki un luku o fara un e doro. Dan mi de zeker taki a man san snapu ya, meneer Brunswijk. Mi no abi fu kon meki propaganda, leki fa a brada taki. Ma yu denki den pikin na baka. Ma efu yu de wan leider, dan te yu e kon ini politiek, yu mus wani libi wan bun sani na baka gi den moro pikinwan. Yu wani libi wan bun sani gi buskondre taki yere, di mi ben de ini regering, mi sorgu taki ala den grondenrechten vraagstuk fu unu los op. Wi e sorgu taki pe un ben abi e go onti, un man onti dape doro. Te yu de kern, ini wan kern, dati no wani taki yu psa kapten, yu psa, nee. Yu na wan wrokoman fu ABOP. Yu na wan trekker fu ABOP san o dini na kondre, fu go huis aan huis, huis aan huis, fu go suku sma gi a partij. Dan san un taki fu tyari a wan doro samen, a partij disi na wan partij, a nen na Algemene Bevrijdings- en Ontwikkelingspartij. Dati wani taki, efu yu no bevrijd yusrefi, yu no man kisi ontwikkeling. Èn un puru ala den druk san den man e gi un dya, ala den druk, ala den tyoto san den man e gi un, un bevrijd unsrefi fu un taki man no e kon poti porti dya moro. Un bevrijd unsrefi dati un grondenrechten de in place. Dan pas yu kan taki over ontwikkeling. Èn dati na a partij disi, bevrijding na ontwikkeling, wi e tyari kon. Dan wi e aksi un opo wan loktu, ala sma rechterhand. So, rechterhand. Dan yu e taki, nanga mi heri ati, mi go wroko gi ABOP. Wan pasi moro tra. Ete wan leisi, nanga mi heri ati, mi go wroko gi ABOP. Nanga den wortu disi, un installeer a kern fu unu na West-Suriname dyaso. Kernleden, jullie zijn geïnstalleerd. Dank u wel. Èn mi e go over na a man live tide. Winsi mi no kisi kans fu taki nanga a man. Ma mi feni wan sani, wan deel fu a partij. Tide mi na wan man fu ABOP. Winsi fa, mi no wani yere neks moro fu tra suma, den kan taki leki san den wani. Ma mi na bigi bravo man. Ya man. Mensen, a puru, luku. Tra partij. Na tra partij no du disi soso belofte. Ma bravo! Wi na yu man. A puru. Power. Gi ABOP. Leki fa wi ben ferwakti, Bigi Bravo arki ala den problema fu den sma. Èn den pikinpikin problema a ben los op direct. Den bigi problem o pak aan te ABOP teki a bigi overwinning na tapu 25 mei 2020. Dan Bigi Bravo o puru ala den problem fu den sma san den abi na ini West Suriname. En bij deze, mi tyari fonyo banti gi. En Gado blesi yu nanga wagi. Mi ben de NDP, ma mi na full ABOP nownow. Geri, geri, oké. Ya man. Ya man. Ya man. Seni a big up gi den Paraman fu mi dape tu, taki meki den si den, mi na te na Apura mi go teki ABOP. Mi taki un go wini den tyari foto anda. Un go wini den tyari sipali wini. Ala san den du sama den wan e tyari ani. Ala san den du sama den wan e tyari ani. Ma di du man na ani. Dan meki un sidon fu bika a yali ya. Un go poti tempo. ABOP o wini den tyari Mongo anda. Ai, un go wini den tyari Wanica. ABOP o wini den na sipali wini. Taki sama o poti en gi. Den sama mi e begi wi. Ma wi na mi e begi wi te. Kuli ya palesi ingi bakaman. Un poti wan na kona, o poti en gi ABOP. Un o poti Bigi Bravo a kownu fu Mawina. Un á mu fegete san Bravo du gi wi. A yepi wi na kondee, a ini Sranan kondee. Ma di pe o poti en gi. Bigi Wili pe o poti en gi. Boi Varelo pe o poti en gi no. Un o go wini den tyari Mongo anda. Taki un o go wini den tyari Kanda. Un o go wini den tyari Brokopondo. ABOP o wini den tyari foto anda. Mi taki un o go wini den na Paramaribo. Un o go wini den tyari Saamaka. Mi taki un o go wini den tyari Mongo. ABOP o wini den tyari foto anda. Un bai bai gi ABOP no. Un bai bai gi Bigi Bravo. Bigi Bravo, seso. Mama na aire mi mama igawa. No, wi si taki yu na mi grap. De mama kari te mi nyara. Kude wi ya. De mi mama anya kolomane mi anya mar agolomate. Pide, a kan kon. U kan yepi den, u kan yepi. Mi wani gi grantangi na a kapten, basia, den leiding fu a dorpu disi, Santlanding, efu na ala tu dorpu, ala tu grupu san de dya, mi gi u grantangi fu a ontvang. Mi breiti dati leki wan buskondre brada, mi kisi wan bun ontvang dyaso. Mi e gi u grantangi, èn te mi kon wan tra leisi baka, meki u ontvang mi a sem fasi. Mi e gi u wan applaus fu fa u wroko. Mi sabi taki a tranga te yu opo wan presi pas, èn efu yu no abi wroko, dan yu no man libi. Want soso fu gronwan, gronwan, a o hebi efu yu abi pikin. Pikin mus go na skoro. Yu mus go te na Apura. Luku a pasi o fara de, yu mus waka nanga futu. Dan wi si taki a sani tranga. Ma a partij disi ABOP na wan partij fu buskondre. Èn dati meki un wani yepi ala buskondre sma. Dyuka sma, Ingi sma, na unu na fu binnenland, na unu na fu a busi. Na fu a busi un mus nyan. Èn efu un lasi a busi disi, dan un klari. Taki uiteindelijk wi e tyari ontwikkeling kon gi wi gemeenschap. Na wan sani san den sma ben hori sobel langa gi na baka, ma tide a ten doro taki den inheemse nanga den Marrons e meki wan kon fu tide taki wi e teki buskondre baka. Dankjewel. tranga, yu tranga. A osu fu meki kaba, den kaba kaba no. Den sama ya abi wani taigi u, anga du pe u o poti en gi no. Ma wi overhandig a foto gi den. Ya, basiya. Dan luku a pick-up disi. A partij ABOP. Bigi Bravo. Taki yere, den man ben kon nyan, den taki yere, wi go a gron, èn a presi fara fu show den life unu. Èn a partij gi wan pick-up. Luku a sroto dyaso. Dan meki a gemeenschap luku suma nanga rijbewijs, suma o rei a wagi. Dan den poti a wagi na a man anu. Ma a wagi na fu a gemeenschap, na a gemeenschap, na a kapten nanga basiya e bepaal. Ya? San mu psa dyaso. Ya? Na unu a de frantwortu. Ma no wan man no go rei sondro rijbewijs. Ya? A sani na fu yepi sma. Èn a man san o rei, a no mu go reis go gi sma mankeri. A wagi mus tan na wan nyun wagi. Èn meki den man gebruik en bun. Ya? A bun? A bun, dan taki. Oké. Hey. Yo, kamu situ no. Oké. Ya, ya, na bukit meni. Sama kali live wan. Sudah tuh. Leki wan sama singi, den singi wan singi. Fa yu o du anga mi o, kabiten, fa yu o du anga mi o, basiya, fa yu o du anga mi o, ke mi libi de a yu ana e. Fa yu o du anga mi o, fa yu o du anga mi o, fa yu o du anga mi o, mi libi de a yu ana e. Fa yu o du anga mi o, basiya, fa yu o du anga mi o, kabiten, fa yu o du anga mi o, mi libi de a yu ana e. Fa yu o du anga mi o, president, fa yu o du anga mi o, Bravo, fa yu o du anga mi o. Papa, yu e waka wan pata fu gwe. Ya, let's go. Ala ten mi wani mi o miti en. Ala san den du sama de wan. Ala san den du sama de. Tide dei ABOP kon miti anga unu. A pikin gemeenschap, want a pikin. A foluku di den e kai Kwinti. A á bigi, ma a á pikin tu. Ma den gaansama taki pakila anga pingo, na wan busi den de a ini. Pingo ipi te a abi en edeman. Wan pakila no. Pakila abi en edeman tu. Da fa i si u de ya, winsi fu a pikin sama, u abi u edeman. Dan. Basiya, tuutuu odi u bali a den sama. A so a de. Basiya, fu saide, basiya? Saide, papa? U be sa kon ya, da te i kon da i taki o, ai sama, u si, yu si sama de, ai, fa ai go, fa ai go, fa ai go. A so. Ma luku so. Kweti, kweti. Basiya, di u fende, u gi a paandasi anga ala den koman. A so. U gi den wan dunsu gaantangi. A so a de. Basiya, wan pasi moo. A so a de, papa. Wan dunsu gaantangi na ala den baala di puru den taawan ya. A leti so. Na busikondee enke useefi. A leti so, papa. Na wan taa kleur den abi. A so. Ma a seefi pina di den e fii, na a seefi pina wi e fii dise. Basiya, wan pasi moo. A so a de. Wan dunsu gaantangi. Basiya, fu saide a gaantangi ya? Saide, papa? Luku a yuu. Dan wi e taki a delegatie ben o kon ya, 10 yuru, 12 yuru ben de kaba. Ma luku fa a waka. Den taki pe i go, na pe kon baka de. Ma luku pe den baala ya komoto. A e bigi a mi. Kande 5 yuru langa den de a boto. Fu den mu kon miti ya. Fu u mu taki fu libi fu wi, fa u libi mu go na a yari di u de a ini ya. Basi na wan gaan sani no. Fosi toon mi si disi ya. Da di den wooko anga u so, da u e si taki den soi taki u anga den na wan busikondee sama tuwai. Basiya, u gi den wan gaan bigi ana. A so a de, papa. Mi seefi, mi fii tu. A so a de. Mi fii breiti. Mi fii breiti taki ye, busikondee, mi si enke a gei enke u wani kon na wan. Basiya, efu a ben de sa de so, da u si enke san fu u ben o go. Ma a kondee di den ontvangen u tu no. U sa fika ya baka. Basiya, u seefi fa u kon ya, da u kon na u ben sa de a doo. Ma u seeka peesi gi u, kela peesi de kinkin, u sidon a ini se. Basiya, u gi a kondee 1000 toon gaantangi. Sama o du a sani de? Na a lanti fu a kondee namo sa gi wan sama. A sama poti poti a kon teki en. Da a lanti e gi wan basikeki taki ya na fi yu. Basiya. Da ala san mi leg u uit taki na a kondee masaa ofu a regering namo sa du a sani de. Èn dati meke iniwan fu wi, Ingi, anga den Dyuka nengee sama. Mi si efu u feti kon na wan taki u bondru. U no abi eenheid. Fu u du a ini a regering fu u poti suma di u abi fanowdu. Wan suma di o man taki gi wi taki we, te a man ya de ape, a sa taki gi wi ya. Taki nono, no wan bord na o kon verboden te jagen, ofu verboden toegang. Un vrij. Èn a partij ya so, den e kai en Algemene Bevrijdings- en Ontwikkelingspartij. Basiya, efu yu á fii iseefi, yu á fii. U de a tyotyo, u de a pina. Yu á man go a busi a baka ya. Da i fii. Da u mu fii useefi fosi. Da te i fii, te a kaba, taki san i de ya, u fii. Dan fosi a ontwikkeling sa du a yu. Ma efu yu á fii, ete fa a ontwikkeling du a yu? A kon i doo. Da a seefi tiki den neki a baka fo, den neki a weti fo. Da san e pasa na Matawai, ne e pasa a Kwinti, ne e pasa na pe wan Suriname anda, ne e pasa a Langatabiki, ne e pasa a 106. Basiya, pe u mu nyan? Di den sma fu di u lowe, di u kon a Saanan, den poti u a saafu, ne den pina den Ingi, ne den Ingi gwe a busi. Ne baka ne den Maron, ne u lowe go a busi tu. A u anga den Ingi miti a ini a busi. Na so no? Da a u anga den libi a ini a busi. Da na a busi den abi fu nyan. Ne tide den o mu lasi a busi de baka. Da u kaba a soso. Efu u mu lasi a busi fu u baka, taki u lasi a busi. Pe u mu nyan? Pe u mu libi? Pe u mu fende moni fi en? Pe u mu nyan? Basiya, den pikin fu u baka, fa den o fende moo? Efu den gaan fu u ben seli ala hii busi, u ben poi de moo? Da na a sani de meke a partij di e kai ABOP ya e kon a ini a liba. E kon te na Kwinti fu kon taki anga den baala anga den sisa fu wi. Fu u taampu, fu u holi a wan. Fu a onderdrukking di u e kisi, u á mu kisi en moo. Basiya. Nownow. A ná anga goni ofu anga langa ufangi u o go feti. A sani di á de moo. A nyun goontapu ya so, a yu e fii iseefi. Fa yu e fii iseefi, a so den e feti. A feti di yu o go feti, ne u e feti ya. A stem. Te i stem, te i poti kaba, da a taanga moo wan goni, a taanga moo wan how, a taanga moo ala sani, den de fu san kan, a taanga moo en. Iya. A stem ya so, iya, den poti i kon na a regering. A so a de. Na a goni. A so a de. A so a de, papa. Na a stem fi yu, di Masra meki taki te yu o stem, da te i poti kaba, taki i poti kaba, i poti a lebi na weti tapu. Da a tan so. A tan so, a tan so. Basiya. U abi wan leti. A leti di u abi, da na ala sama, solanga yu abi 18 yari, yu e libi a ini a kondee ya, 18 yari. Da te yu abi 18 yari kaba, da yu abi wan bepaalde recht. Èn a recht dati, a yu abi en. Da yu e gi suma yu wani en. Sma á poti teki en, winsi a man gi yu 1 miljoen taki gi mi a leti fi yu baa. Ma efu yu á wani gi en, efu yu á wani gi en, ná gi en, a sa gi en, yu sa teki a moni, poti a yu saka. Ma a dei di mi gi a leti, da yu e gi en. Bika a leti de te yu o gi a sma ya, a no so sma gi en. Ma a saka sma mu gi en. Da winsi omeni moni a sma gi yu fu a leti de, yu ná abi fu gi a leti fi yu efu yu á wani. Da a leti di e basi ya, wan leisi a ini 5 yali yu e meki kobroiki fi en. A leti di yu abi, enke Saanan man, 18 yali Saanan man, go a tapu. Da na wan leisi a ini 5 yali yu e meki kobroiki fu a recht fi yu de. Dati wani taki yu o gi wan sma a recht fi yu. Taki luku a recht fi mi ya, teki en gi 5 yali. En doe wat je wil met mij. Da teki a leti fu mi, da yu du anga mi 5 yali langa san yu wani. Ne na a stem di wi e go ya. Da a leti de ná e komoto fu masaa Bouta, ofu masaa Venetiaan fu a be de ape, ofu masaa Brunswijk. A leti de e komoto fu un den sma di abi 18 yali, den stemgerechtigde, na wi abi a recht fu go stem 25 mei di e kon de. A so a de, papa. A so a de. Mi breiti gevaarlijk. Taki mi kisi wan okasi leki disi, fu kan contact nanga mi brada nanga mi sisa. Dus mi e taki en wan moro leisi, a enigste uitweg na ABOP. Thank you, people. Fa nanga fa, a ben de wan geslaagde trip. A partij gro, èn den sma kon si dati na ABOP na a partij san e kon nanga oplossing gi den na ini West-Suriname. Ya, ya.